Eccoci con nonna Rosin e l'uva. Uva, perché mi a fâ a vendemmia. Non ne posso mangiare io, non ne posso mangiare. E perché no? Perché me fa mâ. E perché? Cöse ti gh'æ? Gh'ò o diabete. O diabete, senti che l'é. A l'é boña però, eh. Ma mi a lavâla un pö, eh. Ma te â lavi ò te ne mangi un pö? Ma no veu dî. No, comme veu dî? Atro che no veu dî. E anche se no ti â lavi l'é istesso. Porca Eva. A-i tempi de teu tempi, da zovena, te, uva ne mangiavi ò favi solo pe-o vin? Tanto ben che no ne mangescimo de uva, ma aloa. Va ben. O l'é pe savei se a mangiavi anche ò se favi solo o vin. No, mangiamo pe coscì de l'uva. Ti andavi à rubâla quande ti ei figgeua? E mi da semo ben, quello che ho capito. Quande l'ea megio, noaltri no ghe n'eimo, eh. Andavimo ben à piggiâla da lê. Ma quelli che o saveivan, però. No ghe ne piggiavimo miga anche in Italia, eh. L'ea fette pe mangiâ. Tanti son tutti mòrti, che no vëgne à savei nisciun. Ma no, no l'é quella cösa lì, ma no se fa, perché? E oua ti o devi dî per political correct. Che no se fa ormai, perché ti æ... No, ma o fæto che se ti te ne piggiavi da bella, pöi no ghe n'ea ciù pe unn'atra vòtta. Semmo sempre lì. Ah, ecco, no ghe n'ea ciù pe tornâ à rubâ. Con quello sacchetto lì dove vuoi fâ? Che mena! No ti ne mangi, ti? Ma mi no pòsso, t'ò mangiou un figo, ma basta, pöi mi mangio. Ti gh'æ miga o diabete? Ma o me vëgne, eh? Se no anche un de tutto. No vëgni miga à comando, eh. Perché salutiamo i nostri fan. Salute à tutti. Ti me l'æ za bocciâ, eh, ti con ste fan, famme vedde da tutto o mondo. I te veddan fiña da Spagna, da-o Portogallo. E dixan: "Nonna Rosin, simpatica, serena, amica, giovane, nonna", cöse, ma anche sti anni ti gh'æ, no ghe credeivan. Che ti dixi che ti pæ ciù zovena. Ma perché no me veddo da vixin? E te? No, ma loatri. No, no, l'han dito sembra più giovane come modo di fare. Saluta tutti, ciao! Dighelo che tanto a torna, oh, col cuore. Perché il mio cuore è dei vostri figli e poi il mio, comme che a dixe? No, dei miei figli, poi è vostro. Eh scì, primma di seu figgi, qua ghe n'à doî figgi. Eh scì. E pöi... Mai dove che l'à? E boh, che se son separæ. E beh, penso ben. Essendo un maio da dorso, ti dixi ti. Ben, grazie, arrivederci.